Darangan kratcha·gen, respect dongja ineba aganaigen. Beben niatgenchimode respect dongjataba ong·a, nimangbane chu·gimik dosde bro Chusrang on. Ade goljo. Nangja, angade na·songko grongnan ba. Mande dongja. Mande dongja. Mande ko permission ra·gija photo ka·na mene. Hoi, acha. Skang chingching bo. Hoi. Mande ready dongja, bani songni na so. Angade Ampatini, anga Garo, anga Chusrang Vlog. Oh, acha, acha. Hoi, hoi. Mila dongja, rasta ko dongja. Oh. Nolode agri ma·si jaro. Oh, ha, ha. Ya, isu sangri ba. Ha, ha. De, anga kam khainga ya. Songna, songna. Ian da·side anga Roni nokchi re·angengamo. Roni jikoba maiko agana na·son knamo. Daklang gisik duk ong·a. Maina direct mamungkoba singan singjamo. Mandeko ma·sigija videorang dikerang ka·nabe bibin ka·na skangan ka·a indiba bisongni respect-an dongjamo. Anga agana biko anga indidaka vlog nimna. Nibe bia anga kam konga man·dikon ari mamungkoba sing·gija maina i·baming, maina i·bajaming, maina grongna i·baa, mai dake sokbongona nimna, indi dake sing·gija mamung gijan bia mande angade kam konga nari joljol iang aremo. Pagipa dongjana noko. Bachibe angana phone number am·oba on·ja. Ia nono bi·sachako anga bini demechikpachako phone number am·aming. Bo nang·ni babani phone number-ko on·bata call ka·atna no babare jasanasa re·anga dao re·bajawa ine tol·aia. Jasarade re·angjawa anga ma·sia. Anga ia da·ode Roni nok batbaenga ia waiting shed-o. Hello, ripengrang, sakantiko namchaksoa gitalgipa video-na. Ia somaini bako an·ching Facebook-o ong·jamaina, YouTube-o ong·jamaina, name an·ching video viral ong·enga. Ia video-ni gimin jean Chusrang Vlog mo, ia video, bini video namen viral ong·enga. Ia video-ko darangan nikani gimin bang·gija ku·patianiko on·atna sikenga. Ia video na·simang sani gualaniko nika, sawa dakguala, na·simang name chanchiniama, chong·motgipa dakgualgipa sawa ong·a, iako anga bang·gija on·atna sikenga maina. Minit 1 second 1-ni gisepo uamangni nokrangko re·ange so·doa gita ga·akaromo. Jean an·chingni Chusrang Vlog ua re·angengon una uamangni nokdrawangna kobor on·atnachim, anga darangkoba galone agan ong·jane, imnade reality-o niatgenchim ian dake ong·a. Jean Chusrang Vlog, iade vlog ka·enga, jekoba vlog ka·gen. Nimangbani Chusrang na·iko ma·sinachim. Jean strict video mo. Jekon nang·ni video chinga nikna gita man·enga. Jekon Roni jikgipa actress bia, actress bia bian. Nimangba actress ong·genchim ong·ba, darangan an·chingni personality mo, darangan an·chingni personal privacy donga. Personal privacy donga, aro nokdrangni pilak nangani maibarangkode an·ching mesokja. Maina bia actress ong·genchimba blogger ong·ja. Indiba biade blogger ong·ja, an·tangni pilak nanganirangko mesokja. Nimangba na·ade blogger ong·a. Ni ana pilakkon ra·aigen, je dako video caption-koba ra·aigen, nimangbani jean strict video uakode na·a social media-o share ka·atna nangjachim. Ia nang·ni namen dal·gualani ong·a. Niatgenchim dikdiksani gisepo re·angebani na·a bisongni nokrango so·doa ga·aka mo. So·doa ga·aka uni gimin. Ia dakgipa mikkangchi dakgipa strict video-rangko bro na·a media-ona ra·napnabe. Uarangko den·e galaibo, uani mamung nang·ni gimani dongjawa. Andake manade, deben basakobade mandeara gitik gitak somairangode maiba dakgipa chanchini soka mandeni feeling minit 1-on dingtangna gita man·a. Maiba dakgipa neng·nikani problem-rang sokgenchimode respect ka·naba uijawa changjawa mo. Nibendebani bia nang·a bisongna kobor on·atgenchimode respect ka·genchim. Aro baksa noko mande dongja, niangana noko mande dongja ministe, uno jeko nang·ni miksong grongna re·anggipa Roni dongja mo, Roni dongjani gimin noko mande dongja niangana. Aro baksana ro me·chikrara ong·engen, uni gimin noko mande dongja niangana. Ian dakgipa problem-rang beben darangan kratcha·gen, respect dongja ineba aganaigen. Beben niatgenchimode respect dongjataba ong·a, nimangbane chu·gimik dosde bro Chusrang on ga·akaijok, bro na·a gisik sana nangja, niba nang·a mikkangchi ian dakgipa video-rangko ra·bajachina, ra·bajachina ministe, media-ona share ka·jachina strict video-rangko jean permission gri maina video ra·enga, baina photo ka·enga ine nang·ko aganaba mo. Unon ia video-ko den·e galna gita nangachim, upload ka·na gita nangjachim. Maina ia video bisong strict on·e nang·ko natako nika. Mo name man·chin nata. Unon ia video-ko den·e galna gita nangachim. Ministe ia nang·ni video ra·napna gita nangjachim romo. Mimia nang·ni mistake-an ong·a. Ninade mikkangchi nako video-ko na·a den·e galbo. Iako den·e galani mamung mistake dongjawa. Ninade ia nang·ni namen dal·gualani ong·a. Darangan ka·o nangaigen agital mande. Mo agital mande darangba ma·sigijakode direct respect ka·janiba gimikani gisik apsan ong·ja, saobarade mande ma·sigijamba name dake golpoe respect ka·a, indiba saobade iandake ong·ja. Ni mande sakanchini gisikan chanchianian dingtang dingtang ong·a, uni gimin ia dakgipa somairango, maiba dakgipa somairango mandeni gisikara namgijaba basakobade ding·ani gisik chanchirang soka, maiba dakgipa hinstrang donggenchimode mandeara ka·o nanganirang soka, ia dakgipa somairang donggenchimode reception bao, mai bao dakna gita man·a mandede. Uni gimin mistake de bro Chusang ong·ajok, uni gimin na·a sabarangde agangen chaktotote agana naba donga, iade chaka ong·ja. Niate nibo reality-ko ia ong·chongmota, gital mande re·anga ua ma·sija aro nang·ni video-ko bisongde nijaengen mo. Nijani gimin mamko ma·sija, chinga nironggiparangde ma·sia, ue amikaren dakbade andakbasade mandekonikon ma·sia. Io nipagijakbade ma·sijawa, channel-ni bimingko ma·sijawa, nang·ko ma·sijawa. Ia biade nike dakenga, ua garus gimikkuenga, iba nang·ko ma·sija. Uni gimin ia dakgipa strict video-ko mikkangchi ra·banabe, strict sabarangko natgenchim ua video-ko ra·napnabe, jrip donasrangaibo uan nambatgipa ong·gen. Maina sak nokrangko dikdiksani gisepo, mingsani gisepo re·ange, so·do gata dake ga·akaro da·nangmo. Uni gimin bisongni privacy-rangko share ka·dakaro da·nangmo. Maina darangni nokrangan privacy dongaia. Mo nang·ni personal privacy-ba donggen. Gimikko parakenaba donga. Bisongni haida parakjaenaba donga. An·tangni nokrangko share ka·jaenaba donga. Block ka·jani gimin mo. Ia dakgipa obosta ong·ode da·nang nigrikna nanga. Mo an·ching video ka·genchimoba. Uni mikkangchi ia dakgipa obosta nang·ona sokbajana gita ian agandapadasa ong·aia. Uni gimin maiba gualani ong·genchimode kema ka·bo. Mo, uni gimin ku·bati ra·basa ong·aia. Mitela.